คนที่ได้เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นี้ ตกน้ำก็ไม่ให้ไหล ตกไฟก็ไม่ให้ไหม้ ขอให้นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น ตื่นมาก็ขอให้ได้เงินแสน แปดมือไปทางใดก็ขอให้ได้เงิน 10 ล้าน 20 ล้านเด้อลูกเด้อ รวยใช้เข็ด 88 Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ